Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah amma ba'du. Perkenalkan, nama saya Dafa Dwi Anugrah. Saya santri Pondok Pesantren Al-Ikhwan Pekanbaru akan bercerita tentang Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW. Hadirin yang berbahagia, setelah Rasulullah menghadapi berbagai cobaan dan fitnah dari kelompok kafir Quraisy, tepatnya pada tanggal 27 bulan Rajab tahun 10 kenabian, beliau mendapatkan perintah melakukan Isra mulai dari Masjidil Haram Mekah menuju Masjidil Aqsa Palestina dengan menaiki kendaraan yang bernama Burak, sambil menyaksikan hal-hal yang membuat beliau kaget dan heran serta belum pernah beliau saksikan sebelumnya. Dalam perjalanan Isra, Nabi Muhammad dan malaikat Jibril mencium bau wangi. Lantas bertanya kepada Jibril, "Itu bau wangi apa, wahai Jibril?" "Itu adalah bau wangi Siti Masyidah. Beliau adalah satu-satunya pembantu Raja Fir'aun. Pada suatu hari, beliau sedang menyisirkan putrinya Raja Fir'aun. Kemudian tiba-tiba sisirnya jatuh. Lalu berucap beliau, Bismillahi ta'isa Fir'aun, dengan menyebut nama Allah. Celakalah Raja Fir'aun." Putri Raja Fir'aun mendengarkan perkataan Siti Masyidah yang menyebut Tuhan selain Raja Fir'aun. Seketika itu Raja Fir'aun marah lantas bertanya, "Apakah engkau mempunyai Tuhan selain aku?" Siti Masyidah menjawab, "Tuhanku dan Tuhanmu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala." Akhirnya Siti Masyidah dibunuh di dalam memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu pula nama dan kuburan beliau selalu berbau harum. Nabi Muhammad juga menyaksikan sekelompok orang yang memukul kepalanya tanpa henti. Setiap dipukul kepalanya, hancurlah kepala tersebut dan kembali utuh lagi, lalu dipukul lagi seperti sedia kala. Nabi Muhammad bertanya kepada Jibril, "Apa yang terjadi dengan orang itu, wahai Jibril?" Jawaban Jibril, "Itu adalah perumpamaan umatmu yang meninggalkan waktu sholat dan menunda-nunda waktu sholat." Nabi Muhammad juga menyaksikan kaum yang memotong lidahnya sampai ke mulut dengan menggunakan gunting besi. Setiap dipotong lidah tersebut, hancurlah lidah tersebut, akan tetapi kembali lagi seperti sedia kala. Nabi Muhammad bertanya kepada Jibril, "Apa yang terjadi dengan orang itu, wahai Jibril?" Jawaban Jibril, "Itu adalah perumpamaan umatmu yang gemar berkhutbah, menganjurkan berbuat baik, akan tetapi dirinya sendiri tidak melakukannya. Seperti yang dijelaskan dalam firman Allah surah Al-Baqarah ayat 44 yang berbunyi, Bismillahirrahmanirrahim, "Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab afala ta'qilun." Yang artinya, apakah kalian menyuruh manusia melakukan perbuatan baik, akan tetapi dirinya sendiri tidak melakukannya, padahal kalian sudah mengetahui di dalam Al-Quran. Apakah kalian tidak berfikir? Selanjutnya beliau tiba di Masjid Bait Al-Maqdis, melakukan sholat 2 rakaat bersama malaikat Jibril. Tidak lama kemudian para nabi datang sambil berdiri, ruku atau sujud. Lalu ada yang berdiri lantas iqamah. Mereka menyiapkan barisan dan menunggu imamnya. Malaikat Jibril mempersilahkan Nabi Muhammad menjadi imamnya. Akhirnya beliau menjadi imamnya. Oleh karena itu pula beliau disebut dengan imamnya para nabi dan rasul. Selanjutnya beliau naik ke atas langit. Di langit pertama beliau berjumpa dengan Nabi Adam. Di langit kedua beliau berjumpa dengan Nabi Isa. Di langit ketiga beliau berjumpa dengan Nabi Yusuf. Di langit keempat beliau berjumpa dengan Nabi Idris. Di langit kelima beliau berjumpa dengan Nabi Harun. Di langit keenam beliau berjumpa dengan Nabi Musa. Dan di langit yang ketujuh beliau berjumpa dengan Nabi Ibrahim. Selanjutnya beliau ke Sidratul Muntaha, menerima perintah solat sebanyak 50 waktu, kemudian berkurang menjadi 5 waktu. Kemudian menjadi kurang 5 waktu. Akhirnya beliau pulang kembali ke Mekah menjelaskan hasil perjalanannya. Sebagian kaum tidak mempercayai hasil perjalanannya kecuali sahabatnya Abu Bakar As-Siddiq, orang yang terpercaya. Mungkin hanya itu yang dapat saya sampaikan. Saya akhiri dengan pantun.
pergi ke pasar membeli hijab bermotif bunga melati. Bila datang bulan Rajab, Isra Mi'raj kita peringati. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.